wedi bod yn beirniadu efo Connie Fisher. Dyn ni wedi bod yn cyd-feirniadu 19 o sioeau cerdd o dan 45 a dros 45. Mae'r safon wedi bod yn ffantastig. A neithiwr, gathon ni 3 person arbennig o dda ar y llwyfan, gathon ni Glain, Mared a Lloyd ar y llwyfan. Ac fod yn onest, fysa unrhyw un o'r 3 yna wedi gallu ennill. Ond Mared enillodd yn y pen draw. Dewisiadau o ganeuon bendigedig, ond lleisiau unigryw sy'n ddim yn eisteddfodol. Wel, mi o'na gymaint o bobl, achos mae'r genre yna mor boblogaidd, o'na gymaint o bobl isio bod yn yr rhagdrofion, a nes i ddechrau gweithio allan pan welis i'r amserlen ges i gan y Steddfod, fysa hyd yn oed efo 3 munud a hanner i bob can, fel bod nhw'n rhoi'r un ar ôl y llall, fysa'r rhagdrofion wedi crasio i fewn i fy sioe. A felly, be nath y Steddfod benderfynu bod Iddon yn mynd i fod efo Connie yn y rhagdrofion, a wedyn finne yn ymuno efo'r 2 yna a'r 3 ohonyn ni'n dewis yn y diwedd. So mi o'na continuity, ond o'n i'n gytid, achos dwi'n licio gweld pob un ohonyn nhw, ond oedd yn amhosib. Dwi ddim rili'n siomedig gan bod y Steddfod yn gymaint o fonster i'w drefnu, a mae yna bethau lot pwysicach na hynny, a sy'n neb wedi marw. Mae rhai pobl dweud bod o'n raunchy. Mae'r sioe yn ddi-sgript, yn ddi-flewyn ar Dafod, a bob yn ei hyn yn ddi-gywilydd, ond oedd y Steddfod wedi bwcio'r sioe i fod yma. A bod fi yn teilwra ar gyfer pa bynnag gynulleidfa sydd gynna i, mae gynna i berffaith hawl, achos mae sioe un dyn ydi o, efallai wneud be leiciau. So be bynnag sydd allan yng nghegi, dyna be maen nhw'n cael.